Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan kembali menyebarkan puluhan hewan kurban untuk disembelih di Idul Adha 1442 Hijriah. Salah satunya di kantor Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan, wan hewan kurban yang disembelih ada sebanyak tiga ikung sapi. Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan kembali menyebarkan puluhan hewan kurban untuk disembelih di Idul Adha 1442 Hijriah. Salah satunya di kantor Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, baisukan Kamis 22 Juli 2021. Hewan kurban yang disembelih sebanyak tiga ikung sapi ini berasal dari sumbangan fraksi PKB DPRD Kalimantan Selatan, anggota DPR RI fraksi PKB Heru Widodo, serta sumbangan dari Laskar Banua Borneo ke Garda BMI Kalimantan Selatan. Sekretaris DPW PKB Kalimantan Selatan Hormansa wayah ditakuni Prima TV memadahkan, penyembelihan hewan kurban kada hanya dilakukan di DPW PKB Kalimantan Selatan, tapi jua dilaksanakan di DPC PKB se-Kalimantan Selatan. Anggota Komisi 3 DPRD Kalimantan Selatan ini pun merasa bersyukur lantaran penyembelihan hewan kurban ini berbarengan dengan peringatan hari lahir PKB ke-23 tahun. Daging kurban yang terkumpul sekitar 2.500 kantong ini nantinya, ujar Hormansa, akan dibagikan pada warga yang dianggap layak menerimanya di sekitar Banjarmasin, Banjarbaru, Kabupaten Banjar, wan Barito Kuala. Dan ini salah satu kegiatan kami yang selalu dilaksanakan setiap tahun. Setiap tahun kami laksanakan dan sesuai juga dengan instruksi dari DPP, Ketua Umum kita, yaitu Pak Muhaimin Iskandar. Jadi terima kasih kepada Ketua Umum. Nah, pelaksanaan ini bukan hanya di DPW, di DPC se-Kalimantan Selatan juga melaksanakan. Jadi alhamdulillah, pelaksanaannya bagus dan kegiatan ini juga adalah merupakan dalam rangka harlah PKB yang ke-23. Ini harlah PKB yang ke-23. Rentetan harlah tersebut, ya, insya Allah kita akan melakukan donor darah, melakukan vaksin gratis dan juga kesehatan gratis. Dan insya Allah besok lagi dimulai dengan harlahnya. Besok ada khataman Quran, doa bersama, ya. Nah, selain itu juga hari ini kita akan membagikan sekitar 2.500 kantong daging kepada masyarakat yang mungkin kami anggap, ya, yang berhak untuk menerimanya. Nah, mungkin itu. Sementara itu, anggota DPR RI Heru Widodo menambahkan, kegiatan penyembelihan hewan kurban di Idul Adha 1442 Hijriah ini bukti PKB terus melayani Indonesia. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun menegaskan, di masa pandemi COVID-19 yang menimpa tanah air ini, masyarakat kesulitan mencari nafkah untuk menghidupi keluarganya, sehingga PKB hadir di tengah mereka. Oleh karena itu, PKB menegaskan diri bahwa PKB akan terus komitmen melayani Indonesia dan mengabdi kepada masyarakat. Karena kebetulan ini bertepatan dengan ulang tahun PKB yang ke-23 tahun. Begitu. Melayani Indonesia itu apa maksudnya ini? Kita masih harus. Melayani Indonesia itu maksudnya ya PKB harus hadir di tengah-tengah masyarakat. Apa pun yang PKB bisa lakukan untuk masyarakat harus tetap turun kepada masyarakat.